Mo ti osi demann le Konsey de Minis donn nou lapermision elabor enn plan dirzans avek bann kiksoz bien defini. Nou'nn travay lor enn plan dirzans e la, o nivo di minister, nou pe rant dan, anfin, nou fini rantre dan linplimantasion de sa plan dirzans la. Get sa. Nou pena plizier solision. Mo dir zot, mwa, nou ena otan dilo, e kot nou kapav aprovizionn nou pou gagn dilo, nou bizin fer li pou nou kapav fourni lapopilasion dilo. Nou bizin konpran bann kiksoz, se ki zordi dan Moris, nou konn bann devlopman, ke se swa o nivo devlopman imobilie, bann lezot devlopman komersial, me tousala li fer ki konsomasion dilo, li kontign ogmante dan nou pei. Se poukwa ki mo dir, nou, dan sa komite dirzans la, nou met latet ansam pou nou gete ki nou kapav fer. Mo dir zot taler la, nou ena rezervwar, nou ena boreholes, eski ena bann lezot kiksoz ki kapav fer? E ena enn kiksoz bien interesan ki bann ofisie konserne, zot fer nou konpran e ki la nou pe aktivman met li an pratik. Enn, se ponp dilo de nou bann larivier, e taler mo pou donn zot bann detay, tret dilo la pou nou kapav distribie. Sa se enn. Deziem, seki interesan, ki zot kone osi, nou pe get laposibilite la, e nou avans bien lwin ladan, dan bann santral idro CP. Enn santral idro, li konekte ek enn larivier, li pran dilo larivier, li prodwir kouran, e kan li fini prodwir kouran, sa dilo la, li retourn li dan larivier, li desann, nou perdi li, li al dan lamer. E la, nou pe met enn sistem an plas pou ki nou kapav servi sa dilo. Savedir enn travay konzwin ki pe fer ant la CWA e ACEB pou ki nou kapav fer seki mo pe dir zot.